Om Swastiastu, Jero Mangku. Nggih, Om Swastiastu, titiang Ratu Saji. Betul-betul gargita keneh tiang niki, Jero. Karena Jero sampun ledang mriki rauh di pondok tiang niki, Jero. Nggih. Yén indik punika titiang taler nyuksemang pisan, ledang Ratu micang galah, mangda titiang rauh tangkil mriki ngaturang gatra samatra, titiang nyuksemang pisan ring kawéntenan kadi puniki. Nggih, tujuan titiang utama niki ten puniki. Mapan Jero uli pidan ajak tiang gradag-grudug ten kéné. Nggih, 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 nika ampun, ampun. Aduh, dadi juri, pembina drama gong, gitu. Ajak tiang dadi di Art Center waktu niki kan, nggih, penulisan naskah nika, naskah, nggih. Nggih, nggih, nggih. Nggih, sareng Gus Mamal. Nggih, nggih. Nika pun kena lantas Covid niki. Kan sué. Nggih, sué. Ten mrasidang kacunduk malih nggih. Nggih, nggih. Awinan mangkin tiang ada rasa rindu dot ketemu kénten. Nah, selama niki punapi perkembangan seni dué ya? Nah, indik pamargi ya, patut sakadi baos ka Ratu wau, selaga kén Covid puniki pamargi ya, titiang ten polih ketemu becik sareng Ratu sakadi sané sampun-sampun. Nah, mangkin wénten galah kapica ring titiang mangda mastikang indik kawéntenan titiang manggeluti seni ngiring Ratu saking riin, nika mangkin titiang uningang samatra ring inggih Ratu wénten. Indik drama gong wénten. Titiang saking awal matur ring Ratu, Ratu sampun uning, ya rerehang ring yusa Ratu doh saking titiang. Kéwanten indik pamargi drama gong, titiang antuk manahé seni, manahé ngulati, jeg terjun mrika kénten. Wit pawilangané saking taun 70, titiang kantun SD kelas 6. Awit taun 70 nika sampun titiang jeg demen manah mrika. Terjun harus titiang makarya drama ring désa kapunika. Nawang boya titiang jumah nyen ngiring Ratu. Nggih, nggih. Nah, ten wénten titiang nawang ilmu drama nénten, wénten nak ngaji titiang nénten, jeg murun sikian ben kabanda antuk demen ati ya. Makarya kru tiang drama gong ring didukung titiang ring sekaa gong titiang ring désa ring Babakan. Oh. Kantos mendirikan titiang drama tahun 71 nika, kantos berkembang tahun 1975 kénten. Nika disampuné mamargi nika ampun melilan, ampun masih ampun terkenal. Sareng titiang rasa titiang kena demen tiang kantun gradag-grudug kénten. Sareng almarhum Pak Sukeh, Gus Haji Pangot. Oh. Nika sareng titiang tahun 70 nika, kénten Petruk Gong Anom, Petruk mangkin Petruk, oh, asliné kénten sareng Pak Puja belin kénten, belin Petruk. Petruk, oh, kénten, oh, yang di Bangli nika. Nggih, kénten kantos asal, nggih, nika mamargi ampun kantos, nah, akéh pun pamargi ampun sareng-sareng tiang tahun 75 kénten. Tahun 75, titiang ngayah drama titiang ring napi wastan Samuan Tiga kénten. Mungkin rika titiang panggihna di antara kru nika wénten berbakat sebagai, nggih, pemain, nggih, saking Bentir Mantoko kénten. Oh, nggih. Nika pun titiang tarik raris bakta titiang ke Bali Dwipa punika. Mulai tahun 75 titiang rika ring Bali Dwipa. Sareng Dasning, nggih? Nggih, sareng Dasning, oh, nggih, sareng Pak almarhum Pak, napi wastan Pak Puja, almarhum Bentir kénten, Gong Mega rika, grup tiang dumun. Kénten. Nah, nika pun kadi atur wau kena antuk demené mrika ten ngrunguang napi kadi kénten. Yén rerehang té ring kebisan titiang paling cenik pun tiang, paling panak pun tiang kénten artiné. Kéwanten ring rerehang ring Babak kénten. Ten wénten nak dueg kén titiang tuh. Jadi tiang perasané paling dueg kénten. Nglatih tiang makarya satua, apa kénten, nglatih nak tua-tua ampun kantos kénten. Kénten demen daweg nika, kéwanten disampun tiang, napi wastan didik kén Pak Puja ampun. Pak Puja ring Singapadu. Merasa titiang méweh manahé, oh, kéné dramaé. Hampir tiang suud drama-drama daweg nika kan. Dadi kéto. Nika ba kena rasang élah keneh ring babang dumun ring désa nglawan ring kru. Né ampun profesional kénten. Di samping nika memang sengaja Pak Puja mendidik titiang mangda dados pemain drama kénten. Ke titiang polih rasa nganu kan. Hampir minder, sira wagune. Hampir minder titiang kénten kena melihat ampun pemain-pemain ané ampun-ampun anu. Kantos nika berkembang titiang drika sampai tahun 80 kénten. Oh, nggih. Nggih, tahun 80 sampai tiang drika mangkat raris titiang ring anu, ring bawaan titiang matur, sampai rentangan waktu sampai tahun 80, ring 75 nika, nika kena titiang kantun muda, ngabdi titiang ring Klungkung, melilan sen tiang polih nglatih drama kénten di désa-désa, ada ija ngelah timpal, ajak tiang drika, ajak ngaé drama. Kantos akéh tiang madué teman-teman kénten, kénten raris tahun 80, Maret, mangkat titiang ring Buléléng, das kénten, dados guru tuh. Dados guru. Nggih. Nggih. Mangkat titiang guru, durung titiang kenal ring Guru Saji itu, sekenal langsung ring titiang setelah tiang kembali, wau titiang kenal sareng Guru Saji. Kénten. Kari di Buléléng. Tiang kan. Kari di Buléléng, nggih. Jarang. Nggih, drika raris titiang ring Buléléng. Anu, kena pimpinan SMP né gamel tiang drika, SMP 4 nika saking driki, saking Gianyar, saking Angkling. Nggih. Tawar titiang pemain drama, orina tiang membentuk drama ring sekolah. Buléléng. Nggih, Buléléng makarya tiang sareng anak-anak, sareng dosén, anu ring napi Undiksa, akéh nika sareng ngajak ngabdi. Nggih. Rektor dumun, mantan rektor Pak Sujana nika, ajak titiang ngentanang drama kénten. Kantos berkembang drama bersidang, kantos nika ba ngayah-ngayah ke désa-désa guru kénten. Ngantos tiang ring lapangané, nika ba lirik tiang kén pemain-pemain Buléléngé. Bahwa wénten pemain bisa kénten minab tuh. Roh apa tiang. Raris nika tiang kena tiang uning main drama nika aluh abot, aluhné tapi élah raga ten makeneh raga main drama nika, abotné nuutin karakter sakadi nika, né sukilné kénten. Ten tiang milu nyak makru kénten. Telu tiang milu kru drama nika kénten. Telung kru tiang, Wisma Kerta Budaya, Lestari Budaya, Drama Mentari Budaya kénten. Kén ja maluan ngalih nika sareng kénten. Kantos tiang nika dari tahun 80 kantos 89. Kénten 89 mawali raris malih mulih ke anu. Ya kan titiang jumah. Ten wénten titiang satu bulan titiang jumah ampun, oh, Pak Yan Lodra kénten. Oh, Yan Lodra. Pak Yan Lodra, lalu datang kebetulan istrinya Pak Yan Lodra masih nu bibik tiang nika. Oh, kénten. Tiang tepati nggih. Waktu Klungkung itu. Kénten bertemu tiang nika ring anu, wénten upacara perkawinan ring keluarga titiang, bertemu sareng Pak Yan Lodra, nika tiang anu takén untuk ajak madrama-drama gitu. Dan tiang sanggup karena tiang ten bani bayu ben mencelep ke drama né kénten-kénten, kénten. Akhirnya nika pun ya paksa pun tiang solah ring Bedulu kénten. Nah, karena anggap tiang kén teman-teman rika nah mampu ampun ngamargiang satua, seneng maupun almarhum Pak Yudana. Wénten kal nyerep ragana mangkin. Oh. Jag drika pun tiang dolah terus pang jag milu drika kénten. Uli sekat nika tiang wau tiang melajah dados raja buduh punika tu. Oké. Kena nyerep Pak Yudana pun. Wah, méweh keneh ya, bawa anu. Tapi tiang merasa ngajak pebani ning bener. Masa ya raga dolah Pétruk né natak, masa ya raga sing trima kena ké dong dolah Pétruk kan bebalih kénten tiang nyiasat ya sih kénten. Artinya ada pendukung yang cager, nggih, cager gitu. Yang pun kalau mau memargi kénten. Nah, nika ada kebetulan dasang mewali pemargi ya. Ring Bali Dwipa titiang sampun ajin kin Pak Puja cara-cara membuat naskah drama kénten. Uli nika tiang melajah membuat naskah dasang kantos kayos mangkin artiné pemargi ampun akéh tiang duwé naskah. Naskah kadi drama né sampun-sampun memargi kénten. Nggih. Nggih. Ten modern kadi mangkin kénten. Raris titiang setelah titiang ring Bara Budaya, raris wénten perselisih gitu tiang sareng almarhum I Mastra dumun gitu. Oh. Nggih, masalah kendaraan nika kena kendaraannya dan anu kendaraan di désa tiang ngono. Ngamuk pun dia, lapor ke Yudana gitu. Yu mau munyin Pak Yudana. So, tiang ya dan mengundurkan diri tiang saking drika, mendiri ke tiang Sancaya Dwipa ras kénten. Sareng Dolar. Yén indik mendirikan Sancaya nika tiang manten pedidi itu. Oké. Inggih tu. Ngereh pemain sami puniki satu tu setelah tiang keluar saking drika, keng Bara Budaya, punapi indik nika Pétruk kontras nadar sareng Pak Yan Lodo ring Telikup. Ucap kénten, kau biu semengeng. Médé beli bekeni jani jak ngai drama jani gitu. Péh. Tiang sing cager kin satuan beli tu. Nah, yang besukan belum kena beli ngai drama. Lan tiang nya tiang anu ngoyongin beli jak ada pemain drama beli nyal perintah ni kelupang seken kan sing jadi ini jak kayang neni jak selalu pidan beli kangin makau gitu. Nah, seken beli jadi gitu. Nah, orang ini Dolar kénten. Kénten langsung tiang bergerak nika. Roh pemain sami nika tan wénten kantos almarhum Ida Belanda. An tu titiang kantos nak sedeng anu tu sedeng penataran titiang celep tiang tu ban jengah bayu kénten. Kantos sampun datang siap pemain sami, bani tiang kadi sapunika, duaning daweg ring Bara, kan sedeng, péh, aeng ampun acara. Tan wénten kosong né, tapi makarya sareng sami daweg nika keputusan bahwa satu minggu tu harus ada kosong siki gitu. Nah, ben demen tiang sareng Dolar Pétruk kénten, kosong tu tetep tiang isin tiang Dolar ada ngelah acara niki drama Ganda Murti ada itu. Nika sangkal tiang purun mendirikan Sancaya nika bejekal majalan karena pemainnya ampun sering nika ajak sareng-sareng kénten. Oké. Nggih, kénten tu. Oh, Jero Mangku yang mendirikan Sancaya dulu. Titiang pedidi saja nih. Mawinan titiang daweg nika, nah, anu sen titiang ring Bupati Bangli, almarhum Sadi Radip Gumun. Artinya dia tulung maupun pang, sangkal daweg kangin kauh di Pétruk. Tiang lapor dia langsung alih tiang Bapak Bupati. Jaga titiang jaga mundur tu, ampun tan presida tu titiang anu ring pentas puniki kekénten. Rereh atas Pétruk langsung bat-bat tu kén ida. Mulai dasar punika lancar ampun drama kantos 96, kebetulan mangkin ring titiang ring Babang niki, itu nglantur pamargin titiang tu. Ring Babang ngadeg Ida Sesuhun tu kan. Sesuhun ring titiang mangkin ampun. Nggih. Ngadeg nika, Ida nak sedang masolah. Maka mangkin désa makarya mangkin anu, ilén-ilén anggén natak Ida tedun masolah gitu, napak pertiwi gitu. Pertimbang ring rapeté satu-satuné paling galuh, drama gong. Siki tentang pakaian dan lain sebagainya, anu ngelatih, ampun wénten titiang kénten. Keputus itu. Pas sampun macet né jaga pentas. Jaga pentas kénten. Jeg ten Bapak Yudana nyidang ngigel ring Nusa tu kénten. Jeg drika ampun kena tiang, ampun maluan tiang orang bin ten nyidang drika dengan jumah tiang ngentanang drama alit-alit kénten. Jeg drika pun tiang pecat tiang. Soda tiang kén anu kén di tin Dolar aja Petruk, masuk Yudana kénten. Oké. Nggih, tanggal lalu drika titiang ndak salah tiang dingeh tiang, pireng titiang Gus Aji nyatuin Dolar dengan Pak Yudana masuk kénten. Mulanya tu telun kan drama Ciug. Pireng tiang drika anu ambilan Gus Aji kadi punika orang timbal-timbal itu. So, tiang undur diri, diri kan tiang raris drama ring Gianyar. Kénten beberapa pemain yang sareng ajak titiang drika. Anu titiang ring Gianyar sang wau tadi ke tiang ngereh betemu sareng Gus Aji. Iring titiang ring drama Gianyar kénten deh. Sareng Pak Suka, sareng Pak Dadab punika. Terus, Sancaya tu juang kén Dolar atas. Nggih, ya pun langsung ya drika. Setelah berdiri tiang di Gianyar, sekukud bu mekad drika. Segala cara Patih Agung, wau Sugita jelep, begitu Raja Tua, wau anu Gung, Gung Aji. Gung Aji Embung. Embung. Nggih, masuk kénten. Kénten riwayat itu kantos drika, drama ring Gianyar, tiang iring Gus Aji itu sampai 2007 kalau tak salah nika. Ke tu pamargi ya. Raris diampunne titiang mamargi drika, mulai ampun kacau ring Gianyar. Karena ten nyidang Pemda dong drika cok aco mayah tu kénten. Jadi, mayah tu akhirnya titiang kebetulan ya gonjang-ganjing kadi punika, kadi ada sampun panggil Gus Aji, wénten ada titiang ini pamargi mangda titiang iring. Oh. Iring titiang ring tahun 2000 nika tiang harus ngiring, ten dados kantos titiang kayak-kayak ampun kena ten ngiring, kena takut, kal suud man madrama-drama kadi punika, punika demen ati, kénten. Nah, kena ampun kadi ten nyidang ngelawan, ampun malih, anu pamargi dukita, kénten. Ke raris tiang tedun baos, mangda ngiring, titiang taler kénten minunas, mangda madrama-drama niki, icén titiang, kadi punika. Tiga baos raris, indik drama nika memang beliau merestu. Titiang karena Ida Mula Rajan igel-igelane ane iring titiang kénten. Kantun ngamargiang indik drama, kantos titiang mendirikan drama malih ring Tegalalang dengan anak-anaknya Pak Suka. Sareng tiga anak-anaknya nika pun ditulung ke tiang, mangda tiang membina, kabina titiang kantos 2000, aduh nika nah, kantos wénten 2017 nika. Wénten malih titiang rereh kén teman-teman di Gianyar, ke kumpul mau sami datang, termasuk Sang Ayu, Dua Ayu, Yuniari, mangkin sami nika. Nika dah mendiri ke tiang drama 2020, nika drama Swastika Budaya kan. Kantos mangkin nika, nika pun mangkin polih proyek ring Balai Pelestarian tu. Nah, berakhirnya tahun 2001 kan, 2021, nah, ketu mungkin kena anu tu, demennya bas keliwatan, wénten bu kisik-kisik niki PKK titiang ring Babak tu. Ya. PKK titiang ring Babak mangda kal makarya drama. Terus raris titiang rereh mangda membina gitu. Wah, nika mara wau titiang rasang sebagai pengalaman membina drama, membina anak luh pang dados nak muani. Maksudnya? Luh pang dadi nak muani? Dados pemain drama sami, pemain muani-muani nika nak luh PKK sami. Oh, gitu. Jadi pemain patih nak luh. Nak luh sami tu. Oh, dan oke. Asiki dan anu tu lanang gitu. Nika mawénten nika. Waduh. Nggih 3 bulan nika ada. Ten aji drama dumun. Oh, tiang ngalih kéngkén ja karakternya gitu. Ampun, pokoknya asané bahwa ya ngenah pun gigis ni kal kéné dadi bentukné ni dadi wau gaya tiang satu bina dia raris gitu. Coba ang tiang datang kalau tidak salah September nika, September 2001. 2021. 21 nggih. Coba ang tiang mamargi, mamargi itu dan Patih luh. Nggih, sami mamargi, cuman saja durung pas pisan nggih dan nggih. Nggih, karena mungkin demen nika kén ida dané dingeh kén pemain niki pelung-pelung apa dadi gitu kan, ajem tu nemen ngatene terus terus pun Pak Jero anu pun bina tiang itu kan pun anu malih anu tiang rasa genyet tiang terus kantos 2002 malih pisan menari gitu dan ampun hampir ampun 85% lah. Ampun mamargi sami. Artiné baik jeneng ngrereh anu tiang mangkin malih ke lanjut tu ngrereh 100% né pang nyak saru san dados muani gitu. Memang kan nak luh dadi nak muani tu. Nggih. Vokalnya kan nika pun, nika pun tiang berhasil dia nika tu ring patih, ring patih Werda ke ampun wénten siki. Ring pelawak, pelawak buduh siki. Ring pelawak muda siki nika ampun saru, ampun anu nika ampun bani bayu ngadok tan kena apa benda kena ke sing yén ada nak ngorin ya kénten. Nika pamargin titiang kantos titiang polih sakadi atur titiang polih tiang penghargaan ring anu ngiring Kuratu langsung ring Dinas Kebudayaan ya dan punika luar biasa perjuangan Jero Mangku. Yén ya, ampun pamargin titiang melestarikan drama, sangkal titiang merasa kadang-kadang titiang merasa, napi basané, nak penatit titiang merasa tersinggung titiang tatkala wénten pragina ten lahirang drama gong, tapi guar-guar di panggung membilang drama gong nika ampun pudar, ampun hancur, ampun vakum dan berkembang. Tiang tidak pernah muntu berarti tiang terus ngigel ten taén ten, ten aning titiang memberikan pemain titiang melolos kadi nyatuang kadi punika tu kan. Karena tapi karena titiang merasakan nak memargi drama niki saking riin cuman saja ten ngetop pemargi sekadi sampun-sampun. Nggih. Nah, nika kan tergantung mungkin nak kondisi, situasi, zaman, macam-macam tu kan. Dan perubahan-perubahan di pemargin drama tu titiang tahu persis sekali Joko Ratu dia ampun melinggih, oseng artiné memargi di drama, kan ten uning ku saji kelanturannya. Nggih. Tinggal ku saji nonton madan yang titiang tu langsung wénten perubahan né pangin di pejalan drama niki tu kan. Nika kadang-kadang pemain, wénten pemain, "Boy, drama bok ini, bo," dan lain sebagainya. Jarang nika, anu ni. Nika tu pemargin titiang selama titiang menggeluti drama gong tu. Pét pada wénten ten manut ring ucapan titiang sareng kenyataan yang titiang mawagi, titiang nunas pangampura pisan ring Joko Ratu, ring pemirsa, Ring dija ja wénten magenah sané kantun seneng-seneng ring drama gong punika. Nggih, punika tu. Oh, wénten, nggih. Tiang napi wastané kagum ring Jero Mangku. Jadi, perjalanan karir Jero Mangku uli pidan tu sampai mriki ngajin mrika, ngajin drama gong nika tiang salut, tiang betul-betul tiang salut. Begitu gigihnya untuk mempertahankan seni budaya iraga di Bali niki, nika sampun, nggih. Awinan cara pendidikan Jero Mangku wau orang drama gong tu sing laku dan lain sebagainya. Yén menurut tiang, drama nika tetap diminati oleh masyarakat. Terbukti kalau di Art Center wénten drama gong, kanti sing maan tongos malih, nah, nika, ampun. Itu kan berarti masyarakat masih betul-betul mencintai drama gong itu. Napi awinan orang drama gong itu pudar, karena nak kapah, nak nyidang ngupah. Wah, nggih, nika sampun. Satu, karena durasinya pementasan nika sampai 5 jam, 4 jam. Jam, nggih. Ya, mangkin kan orang itu pingin praktis. Nggih. Ngerah né 1,5, né 2 jam, bondrés sampun nika. Kénten, nika ning ngranaang. Nika. Sebenarnya kalau bisa kita apa bin kang niki tiang dot bin tiang bin. Yén nyidang Jero Mangku karyan cerita pendek, ané lingsir-lingsir niki libatkan nika karyan cerita pendek sih. Ya kita pentaskan. Oh. Titiang manah sapunika ampun, aku tu biar sakadi anu ampun sakadi sinetron ampun, sinetron lepas nika lebih. Nika pun. Adegan karya nang Nang berapa menit, ya, nggih, malih lingsir. Nggih, adegan niki temuang adegan niki. Pun ampun. Nika pun yang niki PR buat Jero Mangku. Nggih, nggih. Senang menulis. Titiang manah sapunika ampun. Ya, kita libatkan cara Pak Puja, nggih, sira aja, nih, mungkin Déwa Ayu Sukerti nyak ragané bareng, aja bareng nika, mongké kari nika. Nggih. Sira aja nih, kene bekas-bekas yang pemain yang lama-lama itu kita kumpulkan sekali, anggap acara raga reuni gitu loh. Nggih, nika ampun. Nggih. Nggih. Iring di titiang, titiang nak kénten sama manah. Lagi pula akéh sané ngorin tiang kénten. Ya. Nah, urang sing ngidang lingsir-lingsir, jero kan. Nggih, tiang majanji ke Pak Lodro, niki ke pun kira-kira malih 2 hari, pang sidang tiang mrika Pak Lodro. Ya, perlu tiang ngorta jebos kan. Nggih. Nah, sané pun sué tiang niki, sareng Jero Mangku. Nggih. Suksma banget niki. Nggih. Nggih. Nggih, titiang naler suksma sisan. Nggih. Kula tu pamica galah mangda uning pemirsa ring kawéntenan pamargin iraga nglestariang drama gong punika. Nika pun. Nggih. Nggih, semeton sareng sami sané seneng ring drama gong. Niki titiang sampun prasida kacunduk sareng Jero Mangku niki. Nama asli Pak Jero Mangku? Suyadnya. Lengkap nih? Jero Dasar Suyadnya. Sebagai pemeran Raja Buduh. Nggih. Nggih. Nggih, asapunika dumun pertemuan tiang sareng Jero Mangku. Jadi, untuk selanjutnya tiang akan cari pemain-pemain drama yang lawas-lawas dumun niki. Semoga dalam minggu-minggu niki tiang bisa unggah ring YouTube atau di FB. Inggih, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.